Zeit sichern wir die Ladebucht und bereiten die Verladung vor. Alles klar. Wir sehen uns da. Ja gut, wieder mal liegt alles in mir, gell? So wie meistens. Ja, pass auf, jetzt muss ich einen Zug kapern. Wart einmal. Dann nimm ich jetzt den Ballermann. Pass auf, ein Zug. Wo soll denn der sei? Da wird er nicht drin sei. Da nemm ich zu. Herr Zug, wie schaut denn aus? Wo haben sie den versteckt? Ja und? Da ist auch zu. Scheiße, kein Zug weit und breit, gell? Ja, was haben wir da? Ja, du sag einmal, was ist da hinten? Pass auf, ich schau mal nach. Im Grunde kann's ja nicht schadn, gell? Da unten wird allerdings auch noch was schön. Möcht er da rein? Da tät im Grunde auch gar nicht so schlecht ausschauen. Da was los. Scheiße, auch zu. Das war schön. Scheiße. Halt verschlossen. Wobei, schön. Achso, die geht nicht. Eine Fake-Tür. Ja, da muss ich wahrscheinlich da, oder? Wohl oder übel. Pass auf. Komm ich da oben her, ohne Schaden? Ja gut. Bissel Schaden nimmt er immer, gell? Der Chaser. Jetzt hoff ich doch, da drüben schaut ein bissel besser aus. Kann aber sein, dass es schlecht ausschaut. Ja, wie schaut denn aus? Kommt da was? Oh, schau, das so. Ein Mordsgebäude. Ja, und das da? Nicht der Eingang? Da so, ja. Der nicht grad dicht. Hey Kumpel, das hat davon. Aber den Chaser schießt man nicht. Ja, pass auf, jetzt werd ich mal da aufgekriechen. Eine Leiter haben wir schon mal hingestellt. Ja, was sagst denn? Links oder rechts? Ich schau mich da um. Oh Gott, eine Mauer. Und da komm ich grad nicht um. Hey, Deckung. Scheiße. Ja, ja, da kommt er nicht um. Bin ich grad dicht, hä? Scheiße. Die jetzt schwören können, da komm ich um. Ja, so mehr, die hat die vor sich. Aber ich glaab, an der Stell bin ich schun mal ghenkt. Ich glaab, es kann noch e bissel dauern. Jetzt. Mittendrin kummst du mit, gell? Mit e bissel Mühe. Jetzt nimm ich mal. Nimm die hier. Es könnt ja sei, dass es was zum Snipern gibt. Ladies, wie schaut's denn aus? Kein Schwein daheim? Da schun, da. Der Typ im Nebel. Da is noch einer. Da, du näher. Ab damit. Den braucht eh keiner. Des der Zug? Nee, oder? Schaut net nach Zug aus. Oh. Moment, ich hab ihn schun gesehen. Den Pappenheimer. Der hat den Kniescheiben. Des hilft schun irgendwann. Is er K.O.? Schun, oder? Waffen fallen lassen! Schnauze! Leg dich hin! Scheiße, wer war des jetzt? Der Trottel aus dem Nichts. Ja, da hab ich allerdings e bissel Lebensenergie eingebüßt. Ja, schau, des a. Des a Gleis. Jetzt fehlt mir grad der Zug, gell? Aber da wird er net sei. Da is zu. Verflixt und zugeschlossen. Ich schau mal da um. Es könnte sei, und es is ja so, da die Lage besser. Hallo Freunde, jetzt komm ich. Und jetzt möcht er, ja, wo möcht er hin? Möcht er uff oder oi? Ich schau mal uff. Den Ommer haben wir gar nicht schön. Scheiße. Gut. Marsch nach unten. So, wie schaut's denn aus? Gibt's Überraschung? Pass auf, Medikit haben wir nicht. Ja, und jetzt bin ich da drin. Was hat er denn da? Eine unsichtbare Mauer, schön. Ja gut, andere Richtung. Ja, Mann, stimmt des, hä? Oh. Der war einmal. Ja, Buam, mit dem hätt ma awwer net gerechnet. Mittendrin war er do. Scheiße, do kummt er widder net uffi. Ja, pass uff, der Lumpi. So, ja. Dieses Hirn. Oh Gott, scheiße. Geh uffi do. Bevor ich die Krise krieg. Ja, da, mir sagen, es war besser, hä? Fürs Erste. Pass uff. Oh ja. Hier, die blöde Sau. Jetzt is die Frage. Weiter viere oder do uffi? Wer? Mann, stör net. Ja, Freunde, sagt's emol, habt ihr ein Medikit? Ich könnt mal wieder was vertragen, gell? Schau, do uffi. Ja, toll. Da war ma schon hin, bevor ich um war. Ja gut. Zumindest auf der sicheren Seite. Gibt noch Westen? Ja gut, von jedem Nick. Der hat selber keine. Ja, und da drüben is verschlossen, schön. Mein Gott. Ja, Buam, der Weg war umsonst. Wie meistens. Dann muss ich wahrscheinlich da hinten irgendwo. Pass auf, nochmal den da. Und Abmarsch. Ja, muss ich e bissel aufpassen, gell? Mittendrin springen se ums Eck. Die Hirschen. So, was sagt dann da? Und da komm ich jetzt ganz uffi, hä? Da is nix. Wie in die Luft herummert. Ja, Mann, geh raus da. Wo tut denn da rummert? Ich mein, ich hab doch gesagt, ich soll den Zug kapern. Den Zug hab ich allerdings noch net gefunden. Ja gut, ich marschier mi do viere. Da kann vielleicht irgendwas geboten werden. Du, wart einmal. Die haben doch eine Weste für mich. Und Munition natürlich. Pass auf, da drin war ich schon. Dann kriech ich mal. Ja, da rein, oder? Hallihallo. Der Chaser is da. Scheiße, da wieder hoi. Und wenn ich nicht mag. Ich schau mich da noch. Aha, na gut. Das war die berühmt-berüchtigte Sackgassen. Das heißt, ich muss doch in das Loch runter. Und am besten ohne Hirnerrenner. Ja, Mann, war nicht so gut. Scheiße. Mein Gott, schon über jeden Zentimeter. Der hält ja gar nichts aus. Wobei, da gibt's was. Feuer! Freunde, da rum sind wir. Ja, geht die Vierer? Nicht geh. Zumindest nicht freiwillig. Scheiße, soll ich springen? Mein Verderben. Ja gut, das beste Manöver war's nicht. Aber drin bin ich. Jetzt fehlt mir grad noch der Zug, gell? Scheiße. Drei Wege. Ich hoff einmal drei Sackgassen. Ja gut, scheiß drauf. Geht unter. Was machst du hier? Ja, bumm, war schon mal nix. Ich komme. Toll. Kennt ihr eigentlich? Halt drauf. Ja, was sind eigentlich die Granaten, hä? Bringen die was? Ja, der Depp mit die Granaten. Was machst du hier? Ja. Hey, pass auf. Kimmt der do vornat? Der Blödmann. Oh, ich seh schon. Treffen dut er, gell? En Profi. Kann er mich gern haben. Ja, Blödmann, wie schaut denn aus? Ich glaub, so blöd is er gar net. Toll. Genau auf den Fuß geworfen. Wir erwarten ihn hinter der Ecke. Ja, Kumpel, war nix. Scheiße. Dieser Depp hat einen Granatenwerfer. Brauchen Deckung. Aber ja, nicht bei mir, gell?